Imbag nga malayan karabi ay ato may dumdungay ti KNDI AM Radio ti manin ti programa ti Surot ti Biblia ni Surot ti Dandanon ti Church of Christ ti Waipahu Hawaii. Kap sa Dario ako ablaka ti arugyan tayo dito yung programa tayo. When naimbag nga rabi ti tunggal may sa kada kayo magandang gabi. Naimbag nga rabi, good evening to all our viewers and listeners. Iti KNDI 1270 AM radio. Iti Honolulu, Hawaii. May kata kayo ay iti nakakapsat ti programa ti Isuro ti Biblia. Kita dawatin mi ti pagnikiandingay yu kada kami. Iti oras ti may nga oras. Tapno ni pagpatuloy tayo ti agatal kadagiti na balitukan nga sasaon ni Apo Dios. Sabi kadita ipayo digiti panawon nyo ay iti nakapsat. Kita noan niya digiti makita yu nga mabalin nyo nga damagin iti kabayatan ti panakaidanon kata kayo dagiti sursuro danon nyo kadi kata kami panyo iti comment section iti FB live wenno i-text yo iti numero kapsa nga idimaran na iti numero nga paka-textan dagiti anyaman nga komento wenno anyaman na sa lutsod Adi numero 808-393-8327 yung numero ni Kapsat Melvin. Diyan sigurado, brother. Yeah. So, ibagaramdaman ng madamdaman. So, yeah, okay. So, sakbay ng ruto, ito nakapsat nga, agsubli kami, kinikapsat nga diman, pantayo, winin tayo dinggen, dedya panangi suro ni kapsat Kevin Presley, di may papan, iti innovations, tapnon, ilalawag na kada kayo iti na Bibliaan nga awagas iti sursuro nga nukasano nga nabalbaliwan dagiti sursuro ni Apo tayong Jesucristo nasukatan dagitoy iti sursuro ti tao nga dagitoy iti ibagbagami kada kayo ay iti nakapsat nga agsubli tayo kuma iti nadarisay na pudno nga sursuro ni Apo tayong Jesucristo. Iso nga, dingayin na kami, kahit dinggan nyo, iti isuro, ti Biblia, nga idanong kada kayo ni Kapsat Kevin Presley Maysa nga preacher iti mainland. Lawan Kapsat, nakasaganan iti programa. And on we can go. The history of innovation. And in our studies to come, we'll talk about these innovations on an individual basis and how they're a corruption of the divine pattern. I'll be back in just a moment. You're listening to Radio KNDI on 1270 AM, Honolulu, Hawaii. Alawin, itutuloy ta kapsat nga di mga ti programa. Baiten ti panangilalawag tayo iti dadupay may papantay in inyadal ni kapsat Kevin Presley. Kapsat DJ Iglesia, binangon ni Jesucristo nga pinartuat na nga isang sangayan. Uwen, ato di kita dinakamat ni kapsat Kevin Presley nga dati kat shares nga miti adal. So nga may adal to di kiyay nga imbagana nga di kita iti mataod nga sursuro nga saan nga na Bibliaan.
Ito kapsat nga Edimar, kaya nga itutuloy ken nayunan. Digiti adal nga danong kadatayo na kapsat Kevin Presley. Dito innovations nga sa salitain na kapsat nga Edimar. When kapsat. Dito tika nga sa nga medyo innovation a new idea or method. Uno ka barbaro ang kapampanunutan. Okay. Uno wagas ti panangaramid. Okay. Wagas Dito pa kita isigutan nga yung baga ni Ari Solomon. El capítulo 7 di versículo 29 del libro de Ecclesiastes. Innovations, patadam na siguro di invention na niya. Siguro, ito pa nagpartuat kan. Panagpartuat. Oh. Ay so nga, di Ecclesiastes 7:29, napatak na diya pa nang ibaga ni Ari Solomon, di surat na diya. Kapitulo kapsat. 7, di versículo 29. Okay. 7:27 Ecclesiastes. Okay, 29 kung ang kapsat, ibasa ta. 7:29 iti Ecclesiastes kasto iti mabasa. Adtoy daytoy laeng ti nasarakak at ti Dios inarabid na dagiti tattao na linteg nga misuda. Nasarakan da dagiti adu apalpaltuan. Alinteg ti narabid ti Dios nakita da jay palpaltuan. Ti ulbod. Ti ako, narabid na ti tao nga dilinteg, tapos nagtalinayad nga nalinteg, intid na dagiti paglintigan, mabasa po na surutin. Ngayon po na, ay tinapapagayam, dagiti tao, nasarakan da dagiti adu nga palpaltuan. Dito palpaltuan, innovation sa ito invention. Invention ba? So, dito tayo, ito mga kakapsat, iti kaya't mi nga iparang iti tunggal na isa kada kayo ito mi nga dumdumgay ka nagbibuya tarigagay niya po tayo ng Jesucristo amat nagiben ti panagmaymaysa dito iti kararag na iti Mateo Kapitulo 17 ngayon no kasano nga maramid data ito iti panagtalina iti sursuro nga saan ko nga sumiyasi ti tao kadigiti banbanag nga surat niya po tayo ng Jesucristo iso nga ti tarigagay ni Apo Isus kanti programa kit iso di jay no agsaw tayo no mga sabat tayo kuma uno mang isuro tayo kasapulan nga haan nga agsaw ija bukod tayo nga kapanunutan saan nga gapo ija bukod tayo nga kinasirib ngayon yan tangay ang diretso Biblia tayo nga kasla iso ti textbook anya ti kasano iti wagas iti pa nagsao tayo ay itin nga papagayam dito mabasa iti kapitulo 4 versikulo 11 iti umuna nga surat ni Pedro basta iti absat kasi iti mabasa notisya sinuman nga agsao kumakas kadagiti sasao ti Dios no ti maysa agserbikas kumati pa nakabalin ngayon ti Dios tapno ti Dios madaydayaw kumakadagiti iso amin abanbanag gapo ken Jesucristo isu ang makinkuha iti dayag ken ti panagturay iti nanayon nga wan inggana. Amen. Okay. No agsao kayo, agsao kayo kasasao ti Dios. Dito magpakaadawan dito sa salitain kayo nga speak where the Bible is speak, be silent where the Bible is silent. So nga naanad kami ayatin mi nga papagayam iti pa nang isuro mi kada kayo ti sao ti Dios. Daytoy iso ti annurutin mi ti Churches of Christ daytoy ti annurutin na iso nga ibagbagan mi kada kayo nga no anda dijay may duma nga sursuro nga saan nga mabasa di Biblia i-caution da kami pagkaumunda kami tayo ko namin nga datayo kat estudyante ti amin ti Biblia amangan no dati masarita mi nga saan nga mabasa ibagayo lang kada kami ti panaganurot ngamin tibilin, puting tibilin ti Diyos sa iten mi nga papagayam. Saan nga dati maalaga, wano maaramid, dati ipagarup tayo nga nasayaan. Agsipod ta, no pa no napintas di panggapyo, ay iten mi nga papagayam, ay iten mi nga kakabsat. Saan dati nga mayan nato, iti pagayatan niya po Diyos. Intid na dagiti pagalagadan, dagiti bilbilin, dagiti lalagadan, kita dabilin na, 5, 31, 32 iti libro ti Deuteronomio, kapsat nga Edima. Naingat nga po Diyos,
Naingat. No, naingat, istrikto. Stricto. O, niya po Diyos. Bueno, 31-32, kasi di mabasa. Ngem no sika, agyan ka dito'y kanya, ket sa wek ko ken ka, tidagop dagiti dilinte, ken alalagaden, ken bilbilin, nga isurum to kadakwada, tapno aramiden danto, ida iti daga, ang inted ko kadakwada, atagi kwaem. Da kayo tong palen yun to, ngaramiden ngarod, akas imbilin ka da kayo ni Jehova Diyos yo. Di kayo to sumyasi, uray iti makanawan, wenno iti makatigid. Uray, basit la kumang nga Well. panangisyasi. Ije sa haan nga may palubo sa ito Well. nagkapsat. Haan nga kayat ni Apo Diyos. Uray sang kabasit la kuma. Nga isisyasi, ije kinapudno, ije surusuro, ije sao. Haan nga kayat ni Apo Diyos. Dito kat, kastabot nga, dito kat inalagad, buno maalagad, dagiti Kristiyano, ije parungatula. E di mo na Korinto 4.6, di ka lubos at nga nakasurat. Ngayon, di Korinto 11.2, 1.2. Doon ito'y sarita ito'y na Apostol Pablo. Nga kasapulan nga maimdingan itong galmesa kadatayo. Anya di ko na, umuna Korinto 11, 1.2. Tuladen dag kuma, akas met iti panangtulad ko ken Kristo. Siya, dayawen kayo, gapu iti kadagiti, so amin na banag malagip dak. Ket salimet metanyo adi, ang balbaliw, salimet metanyo, na adi. Adi, agbalbaliw. Agbalbaliw, dagiti sorosoro, Ayan. akas idi, inyawat ko ida, kada kayo. Salimet metan, nga dagbalbaliw. Di agbalbaliw. No, anya tinayawat nga susuro, uray may sa tundok, may sa tundok, may sa kama, baliwan na ti kahit na sa uli di ako eh. Matiturong DJ sentence ako na tayo. So nga, sa limot-mutan nyo, adi agbalbaliw, dagiti surusuro, akas itinyawat ko ida kada kayo. Dito kuma iti focus titong galmay sa kadatayo nga kun nga mamati kini Apo Diyos sa iti nagkapsat. Kat dito isu iti inaramid, dagiti namati, Kristiyano, idi umuna nga siglo. Tadigito'y nagtali na edda, iti surusuro, dagiti apostol, Acts 2.42. Uwe, kapsaan. Kasaante, jay aramid, 2.42. Ket kastiti mabasa dito'y. Ket nagtalined da iti sursuro dagiti apostol ken ti panagkakadwa ken iti panagpipidnisi iti tinapay ken kadagiti kararag. Iti pa nagduras ti iglesia ay kalpasan nga bangon iti unang nga siglo iti Arami Kapitulo 2. Ya nagawarnak ti iglesia hanggang punana nagtali na edda iti sursuro dagiti apostol. So anyama nga sursuro nga inawat dagiti apostol manipud kinaputing Jesucristo dagiti ket awan surok awan kurang na nga naisuro ka dagiti so aming iglesia. Umuna Korinto 4.17 kapsa ti Dimar ang ati kunan ni Apostol Pablo. Taga po ito'y imbaon ko kada kayo ni Timoteo nga anak ko adong dungwen ken matalik iti Apo. Isu aming palagip to kada kayo kadagiti daldalan ko ken Kristo akas isurok met kadagiti isu amin na diso iti tunggal iglesia. Ayan, di daldalan ken Kristo dagiti surusuro ni Apo Isus. Isu nga naisuro kadagiti tunggal iglesia. Isu nga, awan nga ro iti rason kuma nga agbalbaliw, dito sursuro. Uno maadda, edya kun kunata yung innovations, uno sursuro nga saan nga tapayain ti pasit na sa surat. Ngayon, imay ti panawin na ito nga kakabsan. Nga dagitoy nga napu, nadarisay ka napudno nga sursuro, at dati termino ni Apostol Pablo. Ijay surat na kini Timoteo, iti may kadwa nga surat na Kapitulo 4, ijay 3 singkanak 4. Timoteo nyo dijay surat na Apostol Pablo ay iti nakakabsat. No apay nga digitoy nga nadarisay nga sursuro, ket adda dijay isisina ti tao, tatnon sinurot da, digiti sursuro, iso nga inaramid digiti tattao. Ano Kasi na Apostol Pablo? May kadwa Timoteo 4.3.4. So di mabasa. Tao may ito, ti aldaw, ay didanto, maanusan tinasaya at asursuro. No diket idinto nga da, gagatel, kadagiti lapayag da, mangurnong danto, kadagiti, manursuro, kas may nugot, iti kinagaramugam da, metlaeng. Ket yadayo danto, dagiti pagdengeg da, iti pudno, ket sumyasi da, mapan, kadagiti parparbo, masarita. Sa DJ kat tinapasama. Iso dijay. Ibagbanan ni Apostol Pablo, nga saan nga mapnek, nga may ayo ti tao, idya pudno nga sursuro. Haang napintas ti panagdengeg ti tao, idya puro ka nadarisa nga sursuro nga pudno nga Kristo. Iso nga,
mangurnong danto kadagiti tattao Uy. nga agsao. Uy. Ijay Manusuro daw na. kaya daga dinggen. Uy. Ket dagiti ko na nasumya si danto papananda. Ijay ka di kinapudno. Kapsa kay di mo di papananda. Sumya si da Sumya si da mo. pagturukan da. Kadigiti parbo ko na. Okay, para parbo, di para parbo. Buwa sarita. Dati para parbo innovation dagito Uy, yay. di dyan. Dagiti awan nga mabasa iti Biblia ay tinakabsat dagito dati ko na nga uray no kunada nga paragan ako Dios nga magsipod nga ruta saan nga na yung Biblia ken saan nga insuro ni Kristo agbaling nga parbo. Nga Okay. amom dia parbo napimpintas nga denggen ti tao kadagiti nga aldaw. Uray pa kadagiti mo na nga panabon ket digituin iti adadda nga nasamsami nga denggen dagiti tao ket pudno unay di dia pagto ni Apostol Pablo amo minumbong na dagiti panglakayan ni Efeso Uy. ket idi nga kinasarita na dagiti panglakayan ni Efeso in pagpakauna na kadakwada di dia kunata yung panaglikod idi aramid 20, 29 nga 30 anya ti kunan ni Apostol Pablo kadagiti panglakayan ni Efeso. Tamok nga iti kalpasan ti ipapanaw ko sumrekto ti tengayo dagiti narawit alobo adi danto lisyan ti pastoran. Ti ituloy ta kapsa ti 30. Ket kadakay metlaing addanto tumakdera tattao ngagsao kadagiti nakasang abanag. Nakasaan. Nakasang. Yeah. Agsao kadagiti nakasang abanag tapno guyo-guyen da dagiti adalan asumurot kadakwada. Ayan. Isasalitain na Apostol Pablo to tinagabsat ti apapanaw. Nga pumanaw man po iti Efeso. Uy. Matay ti kay nasa ulo. Oh. Kalpasan nga matay. Uy. Isunto ti pan nakapasamat. Nga ijemot launag ti iglesia. Ti pangrugyan Ti pagtaudan. pagtaudan di gidya kamali nga susuro. Oh. May isirrek iti unig ti iglesia ay tinakabsat. Dahil ti bagbaga ni Pablo. Saan nga gapo iti ruwan. Uy. Nga mismo nga iti unig ti iglesia ti pagtaudan dagiti tattao iso nga mga isirrek ka dagiti parparbo nga sarita dagiti adal nga saan namayan nato piti Biblia ay tinakabsat ket amom kasano nga mga rugi uno kaano nga mga rugi adda iti ibagbaga ti Biblia iti isisiyasi iti kinapudno kita taman di may kadwa nga Tesalonica 2 iti 13 hanggang 4 dati ket may isang kapasiti na santo na surat nga mangitunda kada tayo no kasano nga napasamak didi ako na tayo nga panangrugi iti isisiyasi iti kinapudno ano ko na Okay, basahin tayo absat iti may kadwa nga Tesalonica 2, 3, 4. Di kayo palilaw iti uray sa sino iti uray anyaman tadinto umay no di pay umuna panaglikod ken may parangarang iti tao ti basol ti anak ti panakapukaw isu asumulangasing ken agpalangguad a bumusol iti so amin a managan Dios wenno tinarukba na irukbab ket iti kasta agtugaw iti templo ti Dios nga agparang akasla isu ti Dios dati tao nga basol kunana dati panagtugaw ti may nga tao iti templo ti Dios wen tapno nagparang akasla iso ti Dios amo do Dios no duma nga ni Apo Dios dati kasla mangipangulong may uno tumulong ate ko natin no duma kaskala Dios ko natin wen natura na natural wen nabilin ije templo nga literal nga templo amo Wen. mo ti templo na tayo nga tao so adda ti tao nga nabilin ken naturay nga mangidaulo wen kadagiti agkun ko na nga mamati kinapo Dios kasano nga napasamak dito may isang nga tao dito ikapsat nga di maraitin din nga Wen. tungtungay kontrobersyal dito nga masapul nga kitain tayo dagiti nga adal tapos nitigas tagat maitunda tayo ide kinapudno no kasano nga napasamak dagiti padto may papaniti panaglikod wenno di ko na tayo nga panakaisrek iti kamaling nga sursuro Wen. iti unig ti iglesia amo tayo nga ni Apo tayo Jesucristo kas in karina di Matthew 16:18 kina pasamak iti kapitulo 2 na ibangon ti iglesia wen ti iglesia ni Apo tayo ng Jesucristo dahito ikatap naiwaras kadagiti na duma-duma nga lugar nga uray maidi iti panakaidadanes baiten kini Apostol Pablo dagiti na wara-wara nga pandakiti na duma-duma nga lugar in kasabada ti ebanghelyo kiti diyan napataod dagiti na duma-duma nga kongregasyon
Deto'y kat pagkakitaan tayo, iti nakabsat, dagiti lokal na kongregasyon, mabasa iti Biblia. Wen. At dati kongregasyon di Efeso, di Roma, Galacia, Corinto, kanda dumupay. Wen. Ano pa ikastay iti nakabsat? Dagito'y nga lokal nga kongregasyon, adda iti mangituray kadakwada. Wen. Ilalawag ta nga ti iglesia, nga ibagbaga ti Biblia, universal, kaya nangasawan, sakupan na dagiti kung kongregasyon iti sa ngalubungan. Buklen na ti amin Wen. ang kongregasyon ti Ken, lugar. Wen. Dito ko nata yung nga lokal nga kongregasyon. Kasla ko may dyan lokal di Efeso, lokal di Roma, lokal di Galacia. Pero tipon di gito'y universal. Uy, nung May tinipan mesada. dito universal may mesada. Ito tan, ti lokal nga kongregasyon, ito yung nga papagayam, ti plano ni Apo Diyos. Dito ay autonomia. Uno saan na pakibiyangan ti sa bali nga Uy. kongregasyon. Wen. Adda iti natudingan nga panglakayin ti tunggal kongregasyon. Kongregasyon. Ramid ka 14, 21, 23. Sa Panagkaya. Ket idi anay kaskasaba dati ebanghelyo iti daydang daydi nga ili ken nakaisursuro da kadagiti adu nga adalan nagsubli da ijay Listra ken Iconio ken Antioquia a pinatibkerda dagiti kararwa dagiti adalan a binagbaganda ida nga agtalinaed iti pamati ket kinunada a masapol alasaten tayo dagiti adu anarigat a siserek tayo ti pagarian ti Dios ket iti kalpasan ti panang tudingda kadagiti panglakayen a may paay iti tunggal iglesia ket iti kalpasan ti panagkararagda napakuyugan kadagiti panagayonar intelek da ida iti apo a pinatida. Ti na Bibliaan nga panakaituray ti maysang kongregasyon dagiti panglakayen iti tunggal iglesia. Laglagi pa tayo. Ayaw tinakabsat di sarita nga panglakayen. Kastabat nga sinupusupang dito iti surat ni Apostol Pablo ken ni Tito. Kapitulo 1, 4 hanggang 5. Kasi iti mabasa. Isurat ko ken Tito, pudno anak ko kasi iti sapasa papamati, parabor ken talna iti Dios Ama ken ni Kristo Jesus, ama nang isalakan kadatayo. Gapo ito'y imbati ka ijay Kreta, tapno ituloy mo ng ornosen dagiti banbanag, adi penalpas iti, ken tapno mangi saad ka kadagiti panglakayen iti tunggal ili, kas imbilin ko ken ka. Jay. Panglakayen ti tunggal ili. Ili, Tunggal iglesia. iglesia, kongregasyon. Ay iti mi nga bakabsat dito iti urnos ti panlakay gobyerno ti iglesia iti Biblia. Nga ti maysa nga kongregasyon iturayan dagiti panglakayen. Elders, hang asinsi among adali kita agkuna panglakayin ni kastoy, panglakayin ni kastoy. Maysa nga nakarigrigat nga kwalifikasyon ti agbali na panglakayin ay iti nakabsat saan mi nga ibasan tatindog. Ibagahmi ti pagkabasaan, ti kwalifikasyon, ti agbalin nga panglakayin, kanya katulungan ng agbalin nga diakono. Mabasa ti Tito Kapitulo 1, 7 hanggang 12, ken iti umuna nga Timoteo 3, 1 hanggang 10. Dito nakarigrigat nga imit, kung mo sabten, di kwalifikasyon ti maysa nga panglakayin, ay iti nakakabsat ta. Dahil panglakayin, kaya't nangirawag, ay iti nakakabsat, ang tatrabaho na. Ada. Iti 20-28, iti libro ti Arami. Tapos ipakita ta, iti isuro ti Biblia, no, anya deto'y forma ti iglesia. Nga kasapulan nga iturayan ti maysa nga panglakayin. Anya iti trabaho ni panglakayin. Panglakayin. So di mabasa. Kitain nyo ti bagiyo ken ti amin nga pastoran anang kabilan ti Espiritu Santo kada kayo akas managaywan tapno ipaarab yu ti iglesia ti Dios isu aginatang na iti darana. Ay, mangipaarab. Mangipaarab Iti iglesia ti Dios. So, ti anong dagiti panglakayin, mangipaarab, mangaywan, mangsalaknim. Salaknim. Deto'y iti nakadireban iti sarita nga pastor. Buena. So, diya pastor, diya panglakayin, diya obispo, may isang opisina dito. Saan nga nagduduma? Hanggang maiduma ni pastor, hanggang maiduma ni panglakayin, hanggang maiduma ni obispo. Diya kat may isang opisina, isudat ti mangituray, iti may isang kongregasyon. Di panglakayin. No panglakayin, akat lalakay, awan of ding. Buena. Panglakayan nga ron. Ti
panglakayin, adda asawa na, adda anak na nga namati. Wen. Awan baro. Wen. Itatan. Adug pastor nga baro itatan. Adug pastor nga awan asawa na Handa nga kwalipikado. Nga panglakayin, madiam. Madiang ka kasano nga panglakayin mo nagkatubing. Wen, ubing pa, Di manipay. panglakayin, lakay. Wen. Di kwalifikasyon. Di panglakayin, adda asawa na. Adda anak na nga namati. Wen. Nga mapay nga, adda tata, agbali ka pastor nga baro. So, jay. Adda agbali ka pastor nga babae. Hey, awan kumaday jay. Ito ta, ikitaan tayo. Yung Biblia. Kasano nga naabdad ko nata yung innovation. DJ topic ko tatay di may kadunga Tesalonica 2:3 hanggang 4. Dati pagpaganikap sa Kevin Presley ito tayo. Nga imay ti panawin ay tinakabsa nga saan da nga napnek jay pan nakaigobyerno ti iglesia. Wen. Iso nga manipod kadagiti obispo iti tunggal kongregasyon nang dutok da iti nangat-ngato saan nga obispo. Yan. Nga mangituray kadagiti na duma-duma nga kongregasyon. Kasla ko ma ay iti Hawaii Wen. mano iti kura paroko kura tayo. Yan. Iti kura paroko adda iti obispo. Nga nangat-ngato nung kadagiti kura paroko. Kaya nangasawain manipog kadagito nga panglakayin adda iti binutusan da nga nagbalin nga obispo. Wen. Ti nagbalin nga titulo na obispo. Wen. No pa no ang pagpada di panglakayin ko obispo ngem nagbalin nga pinagbalin da nga nangat-ngaton nga pagsaadan di obispo. Obispo, So wen. ada promotion. Wen. Ada promotion dito. Sana magbabadya panglakayin eh. Wen, the pastor, wen, the padi ko nada di no ti padi ko nada. Wen. DJ nangat-ngaton obispo. Obispo. Di nangat-ngaton ng obispo archbishop. Oh. Kadi di nangat-ngaton ng archbishop isun di bakon ko nga universal bishop nga isun ti papa. Awan ti Biblia deta kapsa nga di mara ito Wen. nga papagayang. Wen. Dahil ket iso tinakatungpalan de may kadwang at Tesalonica 2:13 nga nagkotro Wen. apay nagtugaw nga kunana iso iti panakabagi nga puto yung Kristo ditoy daga nga mangituray iti iso amin nga iglesia iti entero nga lubong Wen. madya at siya sinot ulo ti iglesia kapsa nga di ba Kat ni Apo tayo sa ay Kristo. hapon nga mapadisi na piso Away, sana. yan hanga awan iti inikan na ti otoridad nga mga nung iti kasta nga Awan, pagsaalan awan nga autoridad Awan. ng tao. awan uray na Apostol Pedro nga bagbagada nga imuna nga haan nga inakam na Apostol Pedro ti mangituray iti so amin nga iglesia Wen. kadagidi panawin iti muna nga siglo ay tinakakabsa panglakayin lain di yung bang ni Apostol Pablo nga saad na Wen. no pa yun iso nagkat apostol imbilang natibagin nga panglakayin no panglakayin obispo no panglakayin pastor Wen. so kadagiti sabali nga grupo kapsa Gedimar teka baba nga pagsaadan pastor Wen. intunukan agpromote na obispo ada mo to obispo da Lumis po namin. intunukan dagiti ko na nga overseer sa dati kangatwa ni de grupo da so makuna nga adda dati ranggo-ranggo Wen. siya sino kadagiti apostol tinangat-ngato kadagiti apostol awan Awanin. iti iglesia iti baro nga tulag siya sino kadakwada iti archbishop siya sino kadakwada iti universal bishop Wen. awan Awan. Awan. ngaron dagiti ket partuat innovation nga saan nga mabasa iti nasanto na surat so nga imuna nga ti imuna nga isisina ti tao iti kinaputno kapsa ti maraya ti migadumdumi Wen. ket di panaka dutok iti turayen Turayen. iti unig ti iglesia santa nga napnek ijay insuro Insuro. Wadan nga insuro kada tayo nga po tayo nga Hesus Kristo Wen. ay iti mga papagayang kinala may sapay urat at dapat iuras ta Wen. Kapsat. among kung mga agbalin ta nga kabusor nagiti ayatin ta nga Wen. Kapsat. gagayen Ato di sarsaritan naman ka di partuat. Innovation. when ni Apostol Pablo Wen. kuna
sa anak ko mga agbaling kabusuryo, gapo iti panangibagag kada kayo iti, Kinapudno. pudno ko na na. So nga, ulitin mo nga ibaga. Nga saan kam ko mga agbaling na kabusuryo, gapo iti panagay bagami kada kayo iti pudno. Galacia 4:16. Pwede basa takapsat. Alatan. Net, okay. Ito ta, Okay. may isa nga paratuan. Kaya dito among tatanga pa bulan kat nakaragragsak nga bulan. Okay, kapsa naranyag ti kalkalsada. Naranyag ti balbala. Balbalay kalsada. Kay kayo nagranyag ti kayo. sirok ti kayo nagranyag. Ingka man di Pilipinas tatatakitaan ti Oy. karangrang dagiti aglawlaw. Oy. Oh. Kinuntis dati kinaranyagan. Dito ka ti innovation ti tao. So una ka Kapwat. amo di innovation. Amo di kunada na agragarambak data pan nakaya nagkanon ni Apo Isus. Well, Iso na kung kuna mo nalaing dagiti kakabsat, nalaing dagiti gagayem, nalaing dagiti nangi daulo. Tapnon na siksik da iti panunot ti tao. Nga daytoy celebraran ti tao kadagiti nga panpanawin ket panakayanak ni Apo Isus. Karitin ta dagiti ayatin ta nga dumdumnay. Basahin niyo di Biblia manipod Genesis hinggan at Apokalipsis. Mangala kayo kadagiti anyamang encyclopedia o kaganyo. Ket i-search yo ti panakayanak ni Apo tayo Jesucristo nupudno nga December 25. No mabiro kanda pangaasi data bagada kada tayo. Tanong mamati tayo mo ta. Ngayon awan. Nagkapon ng rodeta nga susuro kapsat nga di ma. Suro nga nagaputi tao. Siyempre, among ti panakayanak na Apisos nakakaskas daw, ngayon istorya ti Biblia, di panakayanak ni Apisos, ngayon saan na nga ibaga di pizza. One pets nga mabasa. Awan pizza nga mabasa. Iso nga, ti bagbaga ki Deuteronomio 29:29, basa Deuteronomio 29:29, niya. Well, kapsa. Nabasaan tayo. Kasi, awan ko matibiyang ti tao. Hindi mo ti tao. Dati ako nato yung mga ramit ti mesa nga wagas nga kasalan na kapapati ngayon saan ba nga ibasa ta kapsa okay. 29 Deuteronomio dagiti nalime na banbanag biyang ni Jehova a Dios tayo ngem dagiti ni ipalti nga banbanag biyang tayo ken dagiti anak tayo iti agnanayon tapno aramiden tayo ti dagop dagiti sasaw daytoy alinteg noon ipaltiing biyang tayo nga ramide uwen kapsa iso ti maibag gaputa saan nga ipaltiing saan tayo nga ukirkiren sulim natin ti problema akit ag sukima tayo o masukima tayo ti taon tinangibaga uwen DJ ka nabiyang ni Apo Diyos DJ ko una tayo inlewid niya po inlewid niya po ti Yesu Cristo inlewid niya po Diyos apit at nga parawarin tayo ti may sangapit sa nga saan mo nagapugan ako Diyos. Nukasano nga na, amo ti amin, nga nukasano nga napatao, dahil nga pitsa. Dahil tapno ni ti kasta, kat mapagkapya idi. Dahil ti pagano, kan dahil ti kristyano. Ti December 25, ay celebraran dahil ti pagano. Bilang panangrambak da, ti panakayanak, di ti init. Mas natin ay basa ni Brother Kevin di Jai. Ngayon, tapno iti kasta, kahit teko na, handa nga kontra. So nga talagang di nangarami ka. Indeklara na mo nga 25 birthday ni Jesus. So, ni tao tinangideklara, ang niya ako Diyos. Ngayon, laglagi po tayo, uray mali. No dito, kat kanayon nga may siksik, iti panunod ti tao, ado nga tao ti mangayat, kaslapod no. Ngayon magtali na ito lang invention, innovation, partwat ti tao, ay tinakabsat. So, dispensar kakabsat ng DJ sasaw bagbagate lang, DJ mabasa ako lang. Inuti may mayat. Dito sumurot kay diya mali, kung nagtaadir kay diya pag-isaw. Kaya pag-isuan, lalo na espirituan nga sitwasyon, turong ka ni Apo Diyos. Dito ka na espirituan, dito ipanakaya na karoon ni Apo Isos. Ngayon, awan ti mangipanik na ag-celebrar tayo. Iti problema, hamong ako na, Happy Birthday Jesus, hantay nga ako na Uy na, nga rin mabasa. Ti Christmas ko na dagat panakayanak ni Jesus. Apay nga rin nga, kablaawa, ti Merry Christmas.